näete. Ordi. Nüüd on siis teine päev Põhja-Soomes Tornio jõe ääres, tegelikult Tornio jõe Liisa jõe ääres. Esimene kalapüük on tehtud, teise päeva hommikul kahjuks ei olnud tulemusi, aga nüüd proovime uuesti teiste vahenditega, äkki näkkab uuesti, et saaksime kala või midagi sihukest, et tühjade kätega nagu ei tahaks jääda. Aga nüüd on nii, et oleme laagriplatsist tagasi, korjame lõkkepuid, teeme süüa, puhkame ja ootame õhtust aega, et uuesti jõe äärde minna kalale. Sääsed! Opa! Ära läks suur! Opa! Jälle võttis. Ma arvan, see oli haug.
sukk. Jalad märjad. Siin kukkusin. Joh, järsk oli kadud ja pops, kuradi. Perseli on vaid. Päris hea soe vesi on. Ja pärast kindlasti lähen pahan munad vette. Mängin laipa ka kui vaja. Mul võttis siin midagi suuremat. Aga ma arvan, et haug. Ja mitu korda veel. Lants läks ära enne või? Kuhu põhja? Ma ei teagi. Tõnks käis ja kõik. Mis see Raif mõtleb? Ta mõtleb, kust edasi minna. No nii, mehed hakkavad ennast pesema. Soe on, ära karda korral. Mängi laipa. Näita, kuidas kork ujub. No nii, kell on 11 õhtul ja päike alles loojub. Päike meil ei lähegi sinna maa piiri taha, et meil on polaarpäev ja päike paistab. Et siis täisepäeva õhtu ja ainukene mees, kes täna kala kätte saanud on Andre, et Andre räägi oma saavutustest. Siin puutab, et ei ole midagi, üks normaalne haug, mis läheb kohe panni peale ja siis paar väikest harjust ka, kes ujuvad edasi. Et üsna nigelad tulemused ja, aga homme põrutame põhja poole ja eks ole näha, kuidas seal läheb. Noh, vähemalt on kalavõtu ära näinud, et on päris käsi valge ei ole, aga tunne on käes, et kuidas, mismoodi Soome kala võtab. Null. Jaa, suur null. Nagu alati, kala ei ole. Tulime Soome, aga tulemused nagu käiksid Eestis, noh. Kehvem minu vastu. Veel kehvem kui Eestis. Veel kehvem, jah. Teame Soomes sööma Eestis kaasa võtnud kuivatatud kalana. Ja seda tõradi head Eesti õlut jooma. Väga head õlut. Jah. On nad teavad kaugel me olema? Me oleme Eestist 1200 kilomeetrit, me oleme siis praegu kus kohas me olime? Tornio jõe lisajõel, see me oleme Naamisjõel, jah. Hea kiire vooluline kärrestikuline jõgi, aga kala vähe. Vale aeg võib-olla. Kurat seda teab, jah. Või oskamatud mehed, et noh. Fishing guide oli meil küll kaasas, aga noh. Midagi varsti ei tulnud midagi. Ma ütlesin, me peame põhja poole minema. Räägid mees, kes ei sõida.
kell on 11:30 ja nagu näete, siis päike veel paistab. Noh, kell saab varsti 1 ja päike ikka loojub, pole mitte midagi muutunud.